Сергей Кибирёв армияны ӧтіре пілче. Ол олаңай чааҷы курсанттаң пасти подполковникке читіре ӧс парыбысхан. Пу кӱнде Асхыс, Таштып аймахтарының паза Абаза городтың чаа комиссары полып тоғынча. Службаны ыраххы 1981 чылда Литвада кии десант войсколарында пастаан. Ибзер айланып, чуртазын армиянаң палғалыстыр саларға чарадыбысхан. Челябинсктегі танковай училищезер кіріп, аны тоос салған. Службазын Чехословакияда паза ГДР-да узаратхан. Соонаң Юрга городта пол парған. 1994–95 чылларда Алтынзархы Кавказтағы киректерде араласхан. Сергей Кибирёв армияа парҷаң оолларға чаа службазынаңар законы чарыда чоохтаан. Кемге хайдағ льготалар пирілче, хайди оларнаң тузаланарға паза анаң даа пасха сурығларға нандырған. Асхыс, Таштып аймахтарының паза Абаза городтың чаа комиссариады пастыра чыл сай 200-че оол армияа хабылча. Контракт службазына парчатханнар пар. Военкомат ідӧк чииттерні ортымах паза пӧзік ӱгредіг заведениелерінзер ысча. Чаа комиссарының чооғы Асхыстағы 18-ҷі профессиональный училищенің ӱгренҷілеріне тың чапсых полған. Улуғастар ӱгренчелер профессияға электромонтажник электрических сетей, электрооборудования. Ӱзінҷі курста пӱӱл олар тоосчалар. Учебное заведение прай совершеннолетний, 18 частығ тол парған оларға. Вот, прай пригодныйлар армияға, прай служить поларлар олар. Алтынзархы Кавказтағы киректер, аның алнында Афганистандағы чаа амғы чииттерге тус хоостыра чағын паза таныс. Кизек чаалазығларның араласчылары ам даа изен-хазыхтар. Илбек Ада чаа тізең ырахтаң ырах ла халып одырча. Амғы чииттер аны кино паза книга пастыра пілчелер. Халғанҷы туста телекейдегі хазналар аразында тартыс-харбазығлар кӧп пар сыхты. Андағы туста пасха европейский хазналар сағынчалар хайди-да пасха тархын идізіг Илбек Аданың чааның ӱчӱн, сағынчам, хайди тигі позының, оларның сағыс андағ, что олар чааны утып алды, а Совет Союз ол хайди тигі второстепенный аның роль полған. Асхыстағы Николай Катановтың адынаң музейде Ада чир-суубыс арачылағҷызы кӱніне чарыдып, махачылар урогын иртірер кибір пик орных парған. Анда орындағы школаларның паза училищенің ӱгренҷілері полған на сай хынып араласчалар.